Як расказаць каханне? Гэтым пытаннем задаюцца многія, і асабліва актуальным яно становіцца напярэдадні Дня ўсіх закаханых. Выстава, якая адкрылася ў Брэсце акурат да Дня святога Валянціна, гэта спроба знайсці адказ на складанае пытанне пры дапамозе жывапісу. У экспазіцыі прадстаўлена больш за 50 работ ад 12 мастакоў. У кожным палатне гісторыя кахання, напісаная фарбамі, пэнзлем і, канешне, душой. Несмотря на то, что считается наш вот этот век веком социального одиночества, сидим в соцсетях, а это реальные картины, это реальные, в общем-то, труд человека, который выложил на холст все свои чувства. Художник не может писать без чувств. Живые картины, живые представители, которые могут сказать о любви, которые могут рассказать какую-то историю, потому что картина, когда она написана действительно с душой, она заставляет задуматься, она заставляет о чем-то помечтать своем, и каждый зритель на одном полотне, они видят разные сюжеты и разные истории. Мастачка Юлія Шокаль шлях у саюз Цэнтра беларускай культуры пачынала з хэндмейду. Пасля захапілася работамі калег і паспрабавала пісаць сама. На выставе прадставіла адны з самых першых сваіх твораў: «Марскі закат» і «Дом, дзе жыве каханне». Наверное, где-то в памяти из детства, когда мы, наверное, каждый ребенок советский ездил к бабушке, правда? Вот. То есть домик – это приблизительно тот домик, куда ездили мы. И то же озеро, и тот же туманчик, закатик, рассветики. Яна Гвай маляваннем захаплялася з дзяцінства, але назваць сябе мастачкай адважылася зусім нядаўна, калі ўзяла ў рукі мастыхін і алейныя фарбы. Настоящий художник уметь должен работать в любых техниках, вплоть до скульптуры. Мне кажется, это очень важно, потому что шире становится видение. Поэтому масло дает как раз-таки все. Вот и 3D-эффект, и глубину. Ну, очень, очень, очень обширное становится рисование. Паглядзець жа на каханне, увасобленае ў карцінах, можна ў гасцініцы «Эрмітаж» да 3 сакавіка. З'яна Мішчук, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».